Teb chaws no ces yog lub nroog Looj Ceeb, Hmoob lub Looj Ceeb thaum ub na. Nim no lawv kuj ua vam meej kawg nkaus li lawm, vaj tsev kuj yeej ya iab li seem thaum ub xwb na. Lub no yog lub tshav dav hlau Looj Ceeb na. Vaj Pov lub tsev ces yog lub no. Lub tshav nyob hoom Looj Ceeb ces lub no na. Nim no lawv kuj tuaj nyob neeg coob li coob, kuj yog vam meej kawg nkaus li lawm thiab. Lub vaj ub sam ces yog lub puag tim no na. Lub tim no ces yog lub vaj ub sam. Nim no lawv kuj tuaj ua tsev liab vog xwb thiab. Lub roob Phu Npum ces yog lub loj saum no na. Lub hauv tshav nyob hoom ces lub no, lawv kuj ua tsev nyob vam meej kawg nkaus. Lam yog lub nroog ti ti xwb tiam sis neeg kuj tuaj nyob sib txim rub sib nias rau qhov no thiab. Yog Hmoob lub siab lub ntsws puag tsheej thaum ub xwb. Thaum ub Hmoob yeej nyob ntawm tej ntug hav zoov no tsev ntsa li iab, tiam sis nim no ciaj hav pam dawb hav soob tas li na. Ntawm Vaj Pov lub tsev ces ntawm qhov av liab liab ntawd, tom ntej zog ntawd ces Vaj Pov lub tsev yog cov nta liaj no na, lub pas ntses loj ntawd. Peb yuav tiag qhov tim lub tsev dawb tid, nyob ncaj tus ncej xov tooj na, plua tiag tiag no tau. Vam meej kawg nkaus, Looj Ceeb ces pob zeb pob tsuas mas nkaus ntsuv tsuag ntiv tes xwb na. Hmoob thiab Nplog thiab thab ham lawv nyob sib rub sib nias rau lub nroog no xwb. Av ua noj ua haus kuj yeej tsawg tsawg tiam sis cas neeg ho nyiam los nyob coob tas ib sim neej. Ntawm qhov chaw lub roob ntseg no saud lawv ua ib qhov chaw thoob thiauj nyob saud na, qhov chaw ua si nyob puag saud. Thaum ub hais tias lawv tso ib rab phom loj saud. Tsev ntsa li iab li plaub tsib xyoo tom ntej no ntxiv mas teb chaws no ntshe yuav vam meej heev nawb. Neeg yeej tuaj nyob coob kawg nkaus, ntshe yeej yuav vam meej ua ib qhov chaw thoob thiauj rau kwv tij neej tsa sawv daws no na. Lub nroog no lam yog lub nroog ti ti xwb tiam sis neeg nyiam tuaj saib thiab nyiam tuaj ua si, nyiam tuaj nyob kawg nkaus nawb. Lub tshav nyob hoom ces yog lub txoj kev dub nciab tid ntag nawb. Nyob hoom ncaj los ces caws nkaus rau lub tiaj tim no na. Nim no ces tsheb khiav vig vwg li thaum ub nyob hoom ya vig vwg thiab na na. Tsis muaj txog ib lub dav hlau yuav los tsaws rau tau rau qhov no lawm, tsuas muaj tsheb xwb. Txoj kev no ces txoj kev lawv ua mus toov dej puag nram qub zog, lawv hais tias qub zog Phu Kas no na, nce no puag pem ces Hmoob lub qub zog Phu Kas lawv muab toov dej tas na.